niyo utakirusha ijya kuzana intwaro za kirimbuzi niyo mfite n'ubwo itarimo amasasu yamwica ikamurangiza. Oh my God. Bueno. Ariko. Iyo yarageze ukazivangamo amazi garafu. Mbona uri serious? Bueno, mbwira. Mbwira. Nonese. Kaka biro kakazungu karasi. Basingwe cyangwa nako karasingwe. Nakubwiye ngo iyo zivangamo amazi. Bueno. Muri iki gitondo. Bueno. Bueno. Bueno, petit. Nakubaza. Ariko ndagutokora. Nakubaza ngo. Nimana nakubaza ngo. Kakazungu kakatugasha. Bueno. Mfano no ngubwira. Ngubwira. Urashaka kurwana? Na urashaka kuziza. Urashaka kurwana? Banze na ngutokore nzikumaremo. Nzikumaremo. Urashaka kurwana? Urashaka kurwana? Uremo. Ndagukubita. Verse banza. Ati kauna Banza nyagura. Kawego. Kuzohacha nani mujiraho? Oya nari kamubaye nakibaga. Gakira hagu. Nanyegura rero. Uri koze cyane cyaba gitera. Hagu. Oh, manipulé, como mi yupi, te la chimulada. Marungu yasaba. No. Mungu. Ibyakabari ko kwa kazungu mbwira ibyo magarikiye na bindi tuvuga. Nonese. Yabashora amashama y'inyama. Inyama. Ariko izo nzoga mwagiye mu izo mushoboye kwikorera di. Umva aje mubwira aryo bundi bafitande. Bitwande. Ndanje hano inyama. Kubundi ikintu gisina. Oh. Come on. Ona mubwira yuko kije cyuzuna mu ngorera yo. Aje kwa mutwe n'ugutwi. Arese. Hano. Ne bacuruza. Bacuruza inyama cyane. Nuko bashaka inyama. Sendo kurangira rera.
Abantu bacuruza inyama. kwa mucoma Mucoma he. Mucoma akorera he? Akorera. Amusanda. ese si jumara juma Acuruza inyama zitwa ngo iki? nkoko acuruza n'ihene Nkoko. Akabenzi kabamo. What? benzi ni rimwe na rimwe Umuntu bitaje masa abacuruza akabenzi sha. Unzoka. ni rimwe na rimwe Unzoka. inzoga turashize none Unzoka tazabe mukawambukawo. nese ko nanywa inzoga Ha? ntabwo nywa inzoga Anywa inzoka? ariko zana kugira singusuzugure da Anywa inzoka? ntabwo nzinywa Ah. wacu barazimbuje Ubwo bivuze ngo uransuzugura cyane. ntabwo ngusuzuguye ntabwo ngusuzuguye pe Mango. Hoş. Ihute. kimwe muri Kugira cyane kiranzuzuga. Wenda zisoma inzoga sikabashaka kandi umwana w'umwejo. Ubwenge. Akubona akamwera. Kanjanye kubita. Akasabra ni shungu sa. Achonga basana. Muze shaka umuntu nkubisibuye Uvuze ngo zishaka gapa muri za ntwaro twakuye Darifuru nta masasu arimo aturutse abasaza abasinzi ntibicucu nk'ibi niyo utakiruka ijya kuzana intwaro za kirimbuzi niyo mfite n'ubwo itarimo amasasu yamwica ikamurangiza zangwisha. Amajaza ari mu ngazo sandasa. Ndasa n'ubura nabo. ako ubundi kuba ukiri kuvuga witebye byonyine biri kugaragaza agasuzuguro Ambwa. Bretse. Doroshamo. Oroshamo makabo. Mabitonda oroshamo. Oroshamo biroshamo. ntabwo ushobora kumbwira umuntu wankubisibuye ntabwo ushobora kumbwira umuntu wankubisibuye Abana. umuntu wankubisibuye Oroshamo. ntabwo mumbwira Oroshamo tanduse nzoga. akura urambwira umuntu wankubisibuye Oroshamo ta. Oroshamo mbwira. Oroshamo mbwira. Ugakorojamo. murangwaho Ako mwabantu. Nimama bireba kuno. ako ubundi urabizi aka kantu ndabona icyo kugakorera ari kimwe mu ndasire Khazin prima yarinje usha. Arga buraya bagira batira. turashize none Zemba maya no. Oh my God.